Chuzikaye pano tundabwera ndi nkhani yokhuzana ndi Cute B akukambatu zokhuzana ndi mwana wake, bambo wa mwana wake, komanso ndiye kutino anthu akwawo kwa bambo wa mwana wake. Kwa amene tikumudziwa mzimayiyo ndenda amene tikumuona pa screen pathupa ameneyotu ndi mzimayi oyimba chamba cha hip hop kunoko ku Malawi. Pali kukolana pang'ono ndi mlamu wake zikuoneka ngati sitizedwazedwa tiyeni tingowerenga kuti pa page yakepo analemba zotani. Anabwera pa tsamba lake la mchezo la Facebook pompano walemba zonena kuti ine nde anachita kundiuza kuti kuno timakwatirana atumbuka tokha zangochitika kuti mwatenga kale mimba ya mwana wanga, koma musayembekezere kuti tizabwera kwanu kuzaonekera. Mkazi umusiye, wamva Jeffule? Mama's boy nkudzayankha kuti eya ndamva amayi, nde ine nkanatani mpaka na ndichotse mimba? Ayika pano ndimatuma amakandigulira mchere kunsika sizobisaso magaye. Inu anakuwuzani kuti chani? Of course anazayikano chithunzi chija tinakuonesani pa screen paja. I think somwe nachikuoneka pa screen po anayika chithunzi chimenechocho. Now nkhani ndimene amangobwera basa kukambapo nkhani zokhuzana ndi kuti ndi moyo wake ndi tsamba lake la mchezo la Facebook ali ndi ufulu kuyika zimene akufuna kuyika. Now panabwera no ma comments, of course ndapanga check pali anthu 1500 amene ayika ma comment amenepo kuzaphatikizapo no wina amene waika comment imene tikuyionanso pa screen pathupo akunena kuti amene dzina lake ndi Eliza Kamanga akuti osamakhala anthu ofuna kutchuka pa social media kuyipitsa mbiri ya nzanu osawauza anthu chilungamo bwanji kuti munkaziva kuphunzira school yoti munaphunziranso kubanja ngati imeneyo. Amaseka pamenepo ndi anazalembaponso zotere akuti banja lothetsa nokha kuti mwaphunzira mufuna mamuna wa level yanu, lero level yanu inapezanso level yake. Mwafuna kukhala victim? Level up girl, you can do better. Kusiyana nkumayipitsa mbiri mwana oti school oti fees daily ukupasidwa azifi umalipira ndiwe. Apitisabe kuseka akunena kuti mukamaliza kutchuka pa social media musaimbeso foni yofuna thandizo la mwana. Nde mungathe kuona pamenepo zikuoneka ngati uyuyu nde kuti ndi mchemwali wake wa bambo wake a mwana wa Cute B. Nde anabwera kuzayankha nonso pano awo akuchimuna amanenedwa awo ayankha kuti yayi akuti iyeyu Cute B anachita kumusiya mamunayo fora mamudelera silevo yanga. Tazimvera limodzi pamenepo akuti asapiteso kapempha pempho thandizo la mwanayo, asakapempheso kwa kuchimuna. Guys, program iyi ndi kanyuwani tizingobwera nako makamaka chamma 12 choncho time imene anthu akupumula ya lunch kuti kodi lero likuchitika zotani. Chuzikaye lero nde nkhani iyi tayibweresa makamaka pa zifukwa ziwiri zitatu. Takambapo kwa amene mmatitsatira ku Justin Tech Malawi nkhani zokhuzana ndi anali Dorothy komanso Zeze Kingston, these Kingstons. Panabwera nkhani ina yake, of course tinayisatira bwinobwino koma timanena kuti pa personal brand wa pazikhala kusiyana pakati pa brand ndi kuti moyo wako ngati moyo wako iweyo ngati munthu. Kupanda kuzisiyanisa zimenezi ndi kuti anabweranso ndi kuti chipwirikiti ngati chimenecho. First tinakatha kuziwa zoti zinaenda motero kapena zinakhala motani. Anyways kuti awo ndi maufulu wawo zinthu zomapejo ndi awo akhoza kuyikapo zimene akufuna kuyikapo. Komano mwina pali zina zake ngatinso mwina tiye muyang'anenso ngati mlamu wake bwera kuyankha pamenepo ndi kuti mangoyikulisa nkhani mukuyambanso kuwulula zimene sizimayenera kuwululika. Anyways ka discipline ndikabowa kwambiri kama tithandizira kuti zinkhani zina zisamapite patali mpaka nakuti ena akachitodziwa zinakhala motani. That's why imachedwa kuti private life. Komano ife siwoweruza, ife tikungobweresa zomwe zachitikazo tikuti Chuzikaye lero nkhani yomwe atukukaso ndimeneyo. Tiuzeni maganizo anu inu mukuiona bwanji kuti zimayenera ziyende chonchi. Mukuona kuti Cute B amayenera apange zimenezi, atapanga zimenezi nanga mukuona kuti kapena mlamu wake amayenera apange zimenezi. Give us your thoughts in the comment section. Chuzikaye kufikira somawa tizabwera ndi kuti ndi ka episode kenaso ka zomwe zizakhale zachitika nthawi imene. Chuzikaye.